Tikukhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino maka pamene mtsogoleri wa dziko la Botswana amenewatu ndi a Duma Boko anabwera ku Malawi. Panali ndithu pa 5 July 2025 pamene dziko la Malawi linkakonzekera 6 July. Nde mtsogoleri ameneyi anapita ndithu ku State House nde kumeneko ndithu kunali mgonero kumeneko. Nde pa mgonero umenewu anayankhulapo ndithu mfundo zambiri maka zokhudzana ndi chisankho cha anthu komanso kulemekeza mfundo za democracy. Tatiyeni tione zimene anayankhula mtsogoleri ameneyi kumapeto kwake ndithu tipitire ndi nkhani yathu. We had an election on the 30th of October 2024. We went into that election with a behemoth of a political party that had been in power for 58 years, that did not expect to lose the election, that was confident that the outcome would be decisively in its favor. And well, they were entitled to believe so, for we all do when we go into a contest. We don't go in to lose, even when the odds are stacked against us. The dice were loaded against the organization that I led and still do. We went into that election fighting on principle, a resolute commitment to fundamental rights, and a desire for change. Our message was simple, it was clear, and it was precise. Happily, it resonated with the majority of the people, and they went into the polling stations and voting booths and expressed their will. In the dead of the night, after counting had begun, the president made a call to me. He said to me, "It looks on the results as they have come thus far that you are poised to win. It is early days yet. We are hoping we will bounce back." I thanked and congratulated him and wished him well. He called again in the morning, long before the counting had been anywhere near completion. He said, "These results indicate that you are firmly in the lead and will become the next president of the country." He said, "I want you to know that if the results end like this, I will concede. I have absolutely no intention of doing anything but accept the outcome." And a while later he called again and said, "I am now going to hold a press conference at which I will formally and publicly concede." He went to the venue of the press conference and called from there to the full glare of the media, spoke with me, conceded, and congratulated me. 3 o'clock in the afternoon of that same day, the final results were announced, and the 58-year-old reign of the Botswana Democratic Party had come to an end in a thumping victory for the umbrella for democratic change. I did not gloat. I did not gloat. I focused on securing the reins of power. And so began a new chapter for the Republic of Botswana. Chabwino, tazimvera tokha panepo mmene ayankhulira mtsogoleri amene, maka kunena kuti anthu ndithu, kufuna kwa anthu kumene ndithu kulemekezedwa, chimene asankha anthu chimafuna ndithu kuchilemekeza, anthu osakakamiza yayi. Ngati ndithu sanakukondeni anthu, sanakuvotereni, palibe ife kuti mukakamize. Ndikuona zoti kumangofunika kuvomereza kuti zinthu zavuta basi, ndikupapitano kumaona kuti moyo upita motani, kusiyana ndi kukakamira. Kukakamira kumeneko kumatha kubweretsa ndithu kusamvana, chifukwa nangasi zimene anthu asankha inu mukuzikana zimenezo, mukufuna mukakamize anthu pamene ndithu anthuwo sanakusankheni. Pali mawu amene amanena zonena kuti utha kukakamiza ngamira kuwoloka pa mtsinje, komano sungayikakamize ngamirayo kuti imwe madzi. Ndi amenewa ndithu a chipani cha Malawi Congress Party amene ndithu kulingalira bwinobwino kuti asakakamize kwambiri zinthu, chifukwa potengera ndi zotsatira za chisankho zomwe bungwe la Malawi Electoral Commission akulengeza, zikuonetsa ndithu kuti chipani chosusa boma cha DPP motsogozedwa ndi a Peter Mutharika ndi imene ndithu chikumasogola pa zisankho zimenezo. Komanso tikatenga ndi nyumba zolusa nkhani za maiko ndithu osiyanasiyana, akukamba kunena zonoti a Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party amenewa ndithu zinthu zawavuta pa chisankho chimenechi, sanapambane. Ngakhale ma media houses a ku dziko la Malawi nawonso ndithu amazathirira umboni kunena zona kuti ngakhale ndi zotsatira zosasimikizika, komano pa zotsatira zimenezozo ndekuti a chipani cha Malawi Congress Party chawo palibe. Taona ndithu ena mwa anthu amene anapikisana nawo pa chisankho chimenechi, makatu azipani zingapo, abwera ndithu kuzavomereza kuti ayi, ife tinayesa kupikisana nawo, komano zinthu zativuta, tivomereze ndithu. Mwachitsanzo chipani cha PP motsogozedwa ndi a Joyce Banda asimikiza kunena zona kuti sizinakomere zotsatira za chisankho zimenezo, avomereza ndithu, atulutsa kalata. Chimodzimodzinso a chipani cha NDP motsogozedwa ndi a Frank Mwenefumbo nawonso ndithu avomereza kuti zinthu sizinayende, akuyenera ndithu kuti abwere ku drawing table akaone kuti masamu apanga motani. Ngakhale ndithu ma neighbors a dziko la Malawi ambiri ndithu asimikiza kunena zona kuti ku Malawi chisankho chimene chitika ndoti mtsogoleri wa dziko kumeneko zinthu ndithu zamuvuta. Nkuthekatu muli ndi ndemanga pa nkhani imene, pamene tunazona kuti zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko la Botswana pamene anabwera ndithu pa nthawi ya 6 July, pamene ndithu ankapempha mtsogoleri wa dziko la Malawi a Lazarus Chakwera kuti zimene asankhe anthu zimafuna ndithu kuvomereza, kaya ndithu anthu sanakuvotere, zimafuna ndithu kuvomereza, usakakamize zinthu, kufuna kwa anthu kuvomerezedwe, ngati njira imodzi yofuna ndithu kulemekeza mfundo za democracy. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kufotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Sawaliyo panga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndi chonga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kutifikira mosavuta.